Кӑшӑллӑ вирус алхасма пуҫланӑранпа Чӑваш Енри 65 ҫулти е аслӑрах пӗрремӗш тата иккӗмӗш ушкӑнри сусӑрсем патне волонтерсем апат-ҫимӗҫ пуххисем ҫитереҫҫӗ. Ҫакна ырӑ ӗҫ тӑвакансем пӗрле девизпа пурнӑҫлаҫҫӗ. Здравствуйте, Анна Титовна. Меня зовут Светлана. Я волонтер Единого волонтерского центра. По поручению главы Чувашской Республики Олега Николаева и при поддержке Общероссийского народного фронта вам оказана персональный продуктовый набор. Шупашкарта пурӑнакан кинеми икӗ уйӑхра виҫҫӗмӗш хут волонтерсене алӑ уҫса кӗртет. Аслӑ ӑрури пӗрремӗш тата иккӗмӗш ушкӑнри сусӑрсене республикӑра ака уйӑхӗн 30-мӗшӗнчен пулӑшма пуҫланӑ. Паянхи кун тӗлне районсемпе хуласене 14 000 апат-ҫимӗҫ пуххи ҫитернӗ. Тӗп хулара пурӑнакан 4 000 ҫын ҫакӑнпа усӑ курнӑ. Пухмача ҫӑнӑх, кӗрпе, макарон, икӗ савӑт тушенка, печени, канихвет тата сӗт кӗрет. Пӗр пухмачӗ 5 кило ытларах таять. Эпир инвалидсене пулӑшатпӑр. Пӗрремӗш тата иккӗмӗш группӑллӑ инвалидсене валеҫетпӗр тӳлевсӗр наборсем. Инвалидсем питӗ савӑнаҫҫӗ наборсем илнӗ чухне, тав сӑмахӗ калаҫҫӗ. Эпир вӗсене, вӗсем савӑннӑ куҫсем курса хамӑр та савӑнатпӑр. Питӗ кирлӗ тата усӑллӑ ӗҫ тӑватпӑр тесе шутлатпӑр. Пӗтӗмпе вара волонтерсен 20 000 апат-ҫимӗҫ пуххине аслӑ ӑрурисем патне ҫитермелле. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова, Валерия Дружинец, Андрей Шоклев.